The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Parbangon no agringen, apa nagugog di kamuti, mangisang sa agiwayway itinuangin. Nagaget ni Uncle Bertie, nataripato itidingwen, pagulidanan naske na tuladin. Awan kanyan at bandog, inaldawlat ta sumalog, huray makasinit pa itipudot. Nakarakadlat ta, huray ada sa kubanit na, at pastor tinuang ti panakainana. Kasta ni Uncle Bertie, sala sumangpet iti malemen, tati kayat na rumangay ti panagbiagan na. Nalpas ti raraepen, agbirok man ti panggedanen, alatiro dadandanin panag-apiten. Ngimapay tanaliday, taabagam nalpay, idinawang presyo iti pagay. Ni Uncle Berting ti pay umisem na panpay, ket di nakiinumen, ngem kunana sumulitak no next cropping. Sumaruno a panagtatalon, raep ken sikaket ni maton, doble abono. Awan paiket di danong regasyon, degalosil na di padanong, ni Uncle Bertie nang isalda taltalon. Tatay baro na nga agbasbasa, ket na nga sawan naragsak ti pakasar na, balse dito'y balse dita. Ngem nalako na tay maysa nga ekstarya. Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpet no malemen, anya narigat di na poko ni Uncle Berting, isupay